ХӀара ла илаха иллаллахӀ цхьана кеда диллича, вукху кеда ворхӀ стигал а, ворхӀ латта а диллича, мизан-терзан тӀехь ла илаха иллаллахӀ деза хир ма дара. Нухь-пайхамар шен кӀанте аьлла: «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀ алалахь, иза массо а кхолламан доӀа ду хьуна, цуьнца кхолламашна рицкъа ло хьуна». سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. Цуьнца цхьацца пайданаш ду. Хьалхара пайда. АллахӀан уггаре дукха дезаш къамел ду иза. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ши дош ду, маттана ала атта а долуш, терзан тӀехь деза а долуш, къинхетаме волчун дезаш а долуш: «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀ, субхьаналлахӀил Ӏазим». Мила ву вайх дийнахь 100 «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀ» олуш? Хьовсийша, вай ца олуш Ӏаддуьтуш долу хӀума. Уггаре атта а, уггаре дай долу, йоккхаял шегахь йолушехь. Ас 100 «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀ» олучу хенахь, 17 минот дӀайолу сан. Сан ваша, машенахь хьой гӀуллакхе воьдуш, хьой светофорехь лаьтташ волуш, меттах баккха хьайн мотт. Ахь ала: «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀ, субхьаналлахӀил Ӏазим». ТӀаккха ахь аьлла хьуна, АллахӀан уггаре дезаш долу дош а, къематдийнахь мизан-терзан тӀехь уггаре деза хин долу дош а.